По пути к зиярту глава Чечни остановился у родника, который носит имя Мовсара, брата шейха Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость. Здесь Рамзан Кадыров совершил омовение, после чего отправился к зиярту матери известного влия Хеди, где вместе с соратниками совершил религиозные обряды и прочитал дуа. После они побывали у родника Кунта-Хаджи. Рамзан Кадыров пообщался и с паломниками, а позже решил запечатлеть красоту здешних мест. Хаза меттиг вай мах буй, а? АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, ма хаза бу вай мах. Кадыров отметил, что святыни Чечни посещает множество людей, поэтому здесь чистоте и порядку необходимо уделять особое внимание. Он также поручил реконструировать родник Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость. Поездка главы Чечни в Веденский район обозначилась ещё одним визитом. Рамзан Кадыров навестил одного из самых уважаемых жителей Элистанжи, который также был лично знаком с первым президентом Ахматом-Хаджи Кадыровым, Эмина Магомадова. Его сын работал в правоохранительных органах и погиб от рук бандитов во дворе собственного дома. Сегодня Магомадовы приветствуют дорогого гостя, благодаря которому у них и появилось новое жильё. Хьо паччахь, ву хьо паччахь, Делан элчанан юкъара паччахь ву хьо. Дала сий дойла хьан, Дала Ӏалаш войла хьо. Дуьненна а, эхартана а дуй хьуна. Стигална а, лаьттана а юкъахь мах болуш стаг ву хьо. Дала Ӏалаш войла хьо, Дала сий дойла хьан. Хазахийтина суна хьо цӀена тӀе. ХӀара цӀена тӀе, хӀорш ахь дайтина ма ду хӀара, хӀара ша долу хӀума ахь дайтина ма ду суна. ХӀинца эзар шарахь доьху, со вахарх доьху, хир доцуш хӀума ма дара. Дала Ӏалаш войла хьо. Кхин хӀумма а ца хилча а хӀокху дегӀаца нах а, массо а меттехь ахь хӀоттийна туьйр ду. Дала дийнаш доссийна дуьхьал ворхӀалгӀа нур ду хьо. Глава региона поинтересовался у старейшины состоянием здоровья. Оказалось, что у Эмина совсем ослабло зрение. Рамзан Кадыров пообещал отправить его на лечение в лучшее оздоровительное учреждение. БӀаьрг сан хӀинца хьо гуш велар сан, гуш ма вац. Вац. Вер вац. Хьо хӀинца и кӀентий гуш лаьтташ го суна иштта. А кхин гуш ма вац. Вац. Больнице вуьгур ву вайша дон. И больнице са да массаж ма яйтина та вуьгур ву дон. Дала дукха вай тӀаккха ас дон. Хьажа хьажитан хьа. Кабекиги нах вай правительство беш бу, администрация, мэр, гӀали дон, шабек уча. Дон. КӀентий бу, кӀентий бу, Адам ву дон, шахидов Аргуне дон, ша эстан шу дон, нен хой боши хокка дон, ашвал дон, ша беги хада. Адам ма ву. Адам а дон вай дон. Хьалха дон, ша диг дихи дон. Ван зим ву хин дон, вокка дон. Когда гость уже покидал порог дома, Эмин Магомадов и его родные ещё раз поблагодарили главу республики. После этого Рамзан Кадыров побывал на кладбище селения. Он остановился у могилы одного из своих соратников Арби Габаева. Ардон, сааш вардон. Суна вот вешен Арбистон. До далирстон. 12 часов батальон. Цига не астон, я там беспределен, со сих вар веш, таласан чех сам хая алдон, хайз бёш бардастон. Тем сам я цвич хош. Валла хана, а движение яхна. Сио асхабар дас хан айна ворушун дас, вош тош шайтна шай. Арби хи ирдас. Айна хав ихдастон, Арби дастон. Тавар хавту шума дас, иза шу отдельно вопрос ду дас. Дела урвас дон ша вочим алдон. Свисин дон керта вен. Табош камел дира дас. Дас алиса. Иш яхилла чисти бахай дон. Кемат бош иш чисти халу ал дон. Юса иш построение дон. Маса иш инди дола ал. Арбисун. Вала на виса на вучен дон. Аз газ ду ач ша ховуч, ша вуч дон. Затем верующие побывали в зиярте Мухаммада Басханова. Дедушка богослова Адама Шахидова был мюридом Кунта-Хаджи Кишиева. Он родился 6 марта 1895 года в селе Ведено, пользовался большим уважением как глубоко верующий человек. Место его захоронения было отреставрировано при помощи руководства региона. Ӏа дина иштта, иштта вайн нана, хьалха аьлла, тадина дара хӀара зерат. Даиман хьуна доӀанаш деш баркалла бохуш ю иза. ТӀаккха доцца хӀума эр дара аса, вай хӀинца шен зерат дина хилла волуш волу и Эмин дика стаг. Цо даиман вуьйцуш хилла волуш волу воккха дада. Цунна тӀе вогӀуш хилла волуш волу оцу воккхачу дадас кхунна хьокъехь аьлла хилла долуш долу хӀума. ТӀаккха иштта кхунна цӀе йоккхуш, иштта Ӏацанов Мухьаммад олуш волу, кхунна Ӏацанов Мухьаммад олий. Иштта Ӏабдуссалам Мухьаммад вуьйций аша аьлла, оцу воккхачу дадас вуьйцу аьлла. Иштта и мила ву шуна хаалахь, ша дуьйцур ду шуна цунах дерг. Цуьнан 7 шо кхаьчначу хенахь Дала эвлаяалла деллера цунна. ТӀаккха оцу дийнахь Деле доӀа дина хиллера цо, шен болх, шен карамат нахана гуш дала доладелча, ша гӀар ца волуш кхалхавелахь, везан Дела, аьлла. Иштта заманал хьалха иштта кхалхар нисделлера цунна. ТӀаккха 7 шо кхаьччахьана, фарз ламаз дуьйцур дац ша, цхьа суннат дитина вац ша олуш хилла кхо. Иштта хьо кхуза вала тхуна боккха бахкам бу. Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла, Дала шен дуьхьа девлла Ӏамал лелийнарг. Аза Исаева, Магомед Изидов, Дани Хавхаров, при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики, новости.